Lasonsi Langhin pen kahelo kilometer 12 Jaipong ahavar Sar Ingti arong amekar Khorsing Ingti lapen Rojoni Phangchopi asopo akibi si Longmukrang Ingti Under 15 NRL Football Academy Numaligarh Academy along adim aklong kachepalongdun. Karbi Anglong Morning Star FC Jaipong Academy kedamtang 2018 aningkan sengponlo. Laso ahut pen Under 10 pen Jaipong Academy along pathudunbom vangbomsi Under 13 Rural Grassroot Level Dengaon Dokmoka along pathudunbomsi tournament haihui along seta chepahaidunbomlo. Kedamtang Vosik niphai 12 arni NRL Football Academy Trials lapen RH Foundation, Howraghat Sports Association atum kepadopon age group U15, U17, U19 atum aphan kangvaipon aphan Howraghat Stadium along padoponlo. Laso along Longmukrang setame Under 15 along trials pidun pen chepalongdunsi final selection aphan Vosik niphai 17 arni NRL Football Academy ground along trial pidamthulo. Laso along longdunthusi ningkan kethom aphan academy level professional player kacheman unji aphan seke endun longpo. Alangli aning kehang kepathu abangphu atum lake Ronaldo, Sunil Chhetri, Jaipong pen kalitang Rakesh Kro, Bikrom Kro atum henlo pusi chethan. Lapen senior player atum aphan setame lapuson kemesen avarsai kipipon thek apot kachoro setame pipajirpon. Longmukrang alangli ke Sunrise English Academy Jaipong alongsi sirkep angdeng charlibomlang. Lapen alangli aning kehang lake inut professional player I-League, ISL, lapen Indian team along kepathudun longji aphansi aning chethelo puta nangpachini. Jaipong Sports Association, Karbi Anglong Sports Association, KASA, lapen Jaipong Academy atum aphan setame kepathu avarsai kipipon thek apot kachoro pajirponlo. Sonsi kevangji arni setame la-an sose ove kimi football kepathu aning kehang atum aphan ingthurponpo pusi ningthelo. News report, Karbi Anglong Live.